Kwv tij na, kuv ho los mus tham ob peb lo lus ntxiv rau peb mloog thiab. Puag ta nej twb hnov kuv tham txog tus tas npluaj uas raug ntes nyob rau peb lub zos no. Qhov no mas kuv tham pub rau cov Hmoob Amelikas ntau na, tab sis mas cov Hmoob nyob Asia los yeej yuav tau khuam paub thiab kawm thiab. Peb nyob Amelikas teb no mas kuv qhia nej, peb muaj ob peb yam nuj nqis, hais peb yam los mas tshaj peb yam, tab sis kuv muab peb yam no coj los hais rau nej. Peb ua neej nyob Amelikas teb mas muaj peb yam nuj nqis no mas yog koj mus tiv thiab koj mus lob thiab koj mus ntsib lawm mas koj yuav tsum them kom txog hnub koj tuag na. Nws zoo ntawd, tseem muaj tej yam uas koj tuag lawm los tseem yuav tau them thiab no na. Amelikas teb na, nej cov tsis tau paub no ces nej mloog na. Ib, yog cov student loan na, cov nyiaj koj mus qiv kawm ntawv mas tiam neej no koj khiav tsis dim nyob Amelikas teb os. Koj tau qiv ces koj yuav tsum them kom tag xwb, tsis them ces tsis muaj hnub hais haum li na nyob Amelikas teb na. Qhov no tiag tiag tsis yog dag na. Nej nco ntsoov hais tias cov student loan na, cov nej mus qiv nyiaj kawm ntawv no ces tiam neej no ces koj yuav tsum them xwb. Yog koj tsis them hnub twg koj muab nyiaj nyob qhov twg ces lawv tuaj nqa tod mus xwb. Ib yam li koj mus ua hauj lwm na, lossis yog koj muaj nyiaj nyob hauv thab nab qhas tej no na, los yog koj mus ua se na, ces lawv cia li tuaj nqa koj li nyiaj lawm xwb os. Koj yeej hais tsis tau li na. Qhov no nom tswv yeej tso cai li ntawd. Qhov thib ob, yog koj tsav tsheb nrau neeg tuag, koj yog neeg qaug cawv na. Yog koj qaug dej qaug cawv no ces nej mloog zoo zoo, nej cov nyiam nyiam haus npias na. Koj qaug dej qaug cawv es koj tsav tsheb raug neeg tuag no ces koj yuav tsum them nyiaj lab li lab lab li lab xwb. Tsis yog koj raug kaw xwb es cia li yuav tag na. Koj yuav tsum them kom coom kuaj txog hnub koj tuag kiag mas thiaj tag cov nuj nqis qaug cawv na. Es nej xyuam xim na, vim thaum koj tsav tsheb es koj qaug cawv es koj nrau neeg tuag na, ces lawv paub kiag tias yog koj yog neeg qaug cawv es koj nrau neeg tuag lauj no ces lawv foob koj kiag. Txhua tus li nyob Amelikas teb na, ces lawv foob koj tas ib sim neej li lauj. Ces tiam neej no koj mus ua hauj lwm ces koj khwv los them lawv kom tag nrho koj tiam neej os. Mas yog li ntawd thiaj tseem ceeb hais tias lub kev haus dej haus cawv no xyuam xim lawm. Puas yog? Ok. Qhov thib peb tuaj mus yog child support na. Child support no mas tsis hais poj niam los txiv neej mag tas li os. Yog koj muaj child support lawm ces koj tsum them kom txog hnub them tag, tsis li ces them txog hnub tuag mas thiaj tag no mas na. Ces npam no kuv ho coj nej mus rau qhov phij xej uas cov nuj nqis es tuag los tseem laib them na, nyob Amelikas teb ntawd na. Yog cov federal thiab state, nim no state tax na, tej yam zoo li no na, yog koj txawm tuag lawm los yog koj tshuav state nqi thiab koj tshuav federal tax no ces nws yeej poob rau koj tej property, poob rau koj tej tsheb tej vaj tej tsev na. Ces koj tej me tub me nyuam yuav tsum raug them koj cov nuj nqi ntawd li. Txawm koj tuag los koj mus koj lawv yeej yuav tsum tau them li os. Yog lawv tsis them ces lawv thaj npam ywj koj lub tsev ne, puas yog? Ywj koj lub tsheb ne. Zoo ntawd na, vim hais tias tej yam nuj nqi zoo li no mas nws khi nrog koj lub tsheb, nws khi nrog koj lub tsev. Yam no thiaj hu hais tias yam tuag los tseem tau them ntawd na, puas yog na? Es cov no kuv muab tham kom nej paub li ntawd hais tias lub sij hawm no lub DUI nws tseem ceeb lawm. Yog koj xav hais tias haus npias haus dej haus cawv qaug los tsis ua cas tsis khe ntawd na, ok, ua li lawv hais good luck, yog puas yog? Mas saib qhov no kom tseem ceeb na, es ua tsaug na.